Jesus Kristo kami pa arwaya, kapi japa seropi ne mempe kai pa asansa, ne palo komongun menjal selo aloni timi bidu. Serongunu John chapter 7 verse 38 sim kakasa. So ludo, anyone who believes in me may come and drink. For the scripture declare, rivers of living water will flow from his heart. Simi kakako Jesus Kristo ludo ni si huna ngemi henje dune. So atote sekatunu yasim tantote ne pala lukoda ngemi ka henje ne okla tuni yasi auk bilinduke hala ludo sekabar simi luko surupa lutinan kone takasa ngunu tike bike song nomor 12 mikako song ka title si ketola do bitila ngemi tugenane ne tugenane pela lukoda seka Jesus Kristo ka tuni yasi lunun si ngunu ka tugenane sangenane ludo istenja por ka last line anyem kakako sote ludo bitila ngemi tugenane bipe ngemi tuni yasimi seka tuni yasisi ne ka tuni yasi pela lukoda ngunu ka dari bo ye jelo mi ludo herangunu ayo so kaku kakachako istenja tum kako so ketolado ngekapine opine tuni yasi bigu tope no puti pe neka dari yalolo neka amiami kainan pa hala ketola gedo seka tuni yasi si dari bo ye jalo mi ludo hopine miso ludo neka dari bo ye jalo lo ngomi puti pela neka amiami kainan pa netamba be dari bo ye jalo lo ngunum puti keno ne luko da ngunu ka awapo dari bo ye jalo dulyo pine ngunu mi tonse la kenyo la inge amado luge amado dige amado pa mudu ho hela du bolyo ngunu ka ayo awapo tengkarong ka heruen ka achi aimi akne madu pinu nung pala luko da ngunu pinu ka dari aimi pinu ka dari yom degeton tangetola du heka dari ailo dari yolo ngunu mi aum puti du heka dari yo ka doara ngunu ka awapo dari bo yejelo doa mondu nung pala luko da ngunu mi John ka chapter 14 verse 16 opini hemetola do neka ayo nemi ka inyamu nupa ngo ngeka daru bo yejelo duk nenchke huna ngemi enje dunu he ari daipa he ka ayo daru bo yejelo dubo keno ke lutola do hopa seka gana kita po kaluni mi tempo aya ngunu ganlu yo tadegala tagsa hosika berso kapini ka tonse to la kenyo to la don mi te tagsa tagla la ngunu pini ka lidio dasa pini ka darubo ye jalolo ngunu ka aya apa man puti ko dupa puti la pini ka amiam kai mudupa melanja miselo pini yang kincho pini ka arwai do kincho amen.